Ha ku amukela eka Mahlalu wa Xitsonga TV. Hi kombela leswaku u subscribe u tlhela u photosa xitlokwana. Gazankulu a hi nge ku dyisi mahlahla. Swi tikomba onge varhandzi na vaseketeri va vunanga bya Xitsonga xikan'we na vahleri va mahungu lawa ya fambelanaka na vunyanyuri eka Vatsonga va le ka YouTube va na mavonelo ya ku ri loko swi ta eka vunanga bya Xitsonga eka nguva ya ntsako ku nga nguva ya Khisimusi na ku amukela lembe lerintshwa ya hala ka lembe ra 2022 ku ta twala ntsena vunanga bya Mr Post Ndlovu na Benny Mayengani the President hi mhaka ya ku ri swi tikomba ingaku varhandzi na vaseketeri va vunanga bya Xitsonga xikan'we na vahleri va le ka YouTube va mahungu lawa ya fambelanaka na vunyanyuri eka Vatsonga va langutise ntsena tiporojeke ya Benny Mayengani the President na ya Mr Post, Mr Power Heroda, Pilato hosi ya tihanyi Sikuliyeza Ndlovu va rivala leswaku ku na projeke ya Dr Joe Shirimani leyi hi nga yi langutela. Hi nga ku varhandzi na vaseketeri va vunanga bya Xitsonga va na ku pfa va rivalanyana leswaku Dr Joe Shirimani i xiyimbeleri xa matimba, i xiyimbeleri xa ntikelo, i xiyimbeleri lexi xi nga na vuswikoti ku va xi hi endla ku ri loko ku fika nguva ya ntsako hi cina hi tlhela hi tsaka swi tlhela swi nyoxa. Nkarhi wun'wani xi tlhela xi va xi kota ku va xi pfala vunanga bya swiyimbeleri swin'wanyana. Ina, hi swona mphikizano lowukulu wu langusana na tialbamu timbirhi ya Benny Mayengani the President ya December Revolution na ya Mr Post, Mr Power Heroda Pilato hosi ya tihanyi Sikuliyeza Ndlovu leti ti faneleke ti huma eka n'hweti ya N'wendzamhala eka lembe ra 2022. Kambe ke swi tikomba ingaku van'wani varhandzi na vaseketeri va vunanga bya Xitsonga va na ku va va tsundzuxa vanhu leswaku va nga langutisi ntsena Mr Post na Benny Mayengani the President hi mhaka ya ku ri Dr Joe Shirimani va nga va hlamarisa. Loko ho langutisa tin'wani ta tiprojeke leti Dr Joe Shirimani va nga hoxa xandla eka tona kwala ka lembe ra 2022 to tanihi albamu ya Mhani Flora N'wachauke na albamu ya Mafamba leyi ya ha ku humaka ku nga ri khale ngopfu, hi ta swi vona leswaku Dr Joe Shirimani ingaku voko ra vona ri le ku tikeni eka lembe leri. Loko ho langusa albamu ya Mhani Flora N'wachauke ku na risimu kwalaya ri nga thyiwa leswaku byala na munhu. Risimu leri ya Dr Joe Shirimani va ve va ri yimbelela hi ku nyiketana na manana Flora N'wachauke. I risimu rin'wana leri ri welaka eka tinsimu leti ti twalaka kahle ngopfu swinene eka album leyi ya manana Flora N'wachauke. Kasi na le ka album ya Mafamba ku na risimu leri Dr Joe Shirimani va nga yimbelela hi ku nyiketana na Mafamba leri ri nga thyiwa leswaku Mbhoma, leri ku nga rona vito ra album ya Mafamba ya le ka lembe ra 2022. Loko hi ri yingisela risimu leriya ha kota ku va hi swi twa leswaku risimu leriya ri na ntikelo wa xiyimo xa le henhla, naswona risimu leri ra Mbhoma ra Mafamba na risimu leriya ra byala na munhu ra Mhani Flora N'wachauke hi tona leti hi nga ti tirhisaka tanihi xikalu xa ku va hi kota ku va hi pima, hi kota ku va hi ehleketelela, hi kota ku va hi kumbetela ku ri swi nga endleka eka lembe ra 2022 eka N'wendzamhala loko Dr Joe Shirimani va humesa album ya vona yi fika yi va na ntikelo wa xiyimo xa le henhla, yi tlhela yi wela ka tin'wani ta ti-album leti ti nga swi kotaka ku va ti fika ti pfala ta vo Mr Post na vo Benny Mayengani the President. Ina, Benny Mayengani the President na Mr Post hi vona vaphikizani lavakulu loko swi ta eka vunanga bya Xitsonga eka N'wendzamhala eka lembe ra 2022. Kambe hi nga rivali na Dr Joe Shirimani, swi nga endleka Dr Joe Shirimani va hi hlamarisa. Inkomu vamakwerhu loko mi kotile ku va mi landzelerisa nkandziyiso lowu kusukela emasunguleni ku ta fika kwala u nga fika kona. Mina muhaxi hi mina Mahlalu wa Xitsonga kwala ka xitichi lexi va nge i Mahlalu wa Xitsonga TV xa kwala ka YouTube. Hi ku tsongahata lokukulu ha kombela leswaku mi hi seketela hikuva mi photosa kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana lexi nga kusuhi na yona leswaku mi ta kota ku va mi fikelela hi ku olova minkandziyiso na mahungu ya hina. Mahlalu wa Xitsonga TV lani hi le finalini, Gazankulu a hi nge ku dyisi mahlahla.